Sixth Foundation Day lo. Aningkanvang ke netum LA akaprek kaprek adim si pinchong lo, LA mane Legislative Assembly Constituency. Pining ke Bokajan Legislative Assembly Constituency angbong si klem nangji pusi netum dak kangvai lo. Lapen mesen pen monit bang 30,000 sosi amonit dak chetong lo. Rat atum aphan, Karbi lapen Inglong arat atum aphan choropik lo. Tangte pini lapu-an armu ongdung pen chetong pen nangli ahin pen ko-an ning arong lo? Netum ning arongpik lo. Athema monit chetong-o lote election ke haipo ke di. Lalo. Election ke haipo, anke election hai lote neli men J I Kathar nangperun nangpo aphan kali. Nephan nangpehangjo nangpo aphan kali. Keklemji ke Karbi Anglong kevirvedetji aphansi netum keklemji. Lasi keklemji pulote a-law, aron kaselam nangji. Aron selamle tik ke itum thangta klem un-e. Anke aron kaselamji pulote election haivek na la. Lahelo alam abang le. Sir, tangte do or die mate long walk kedam aphuthak kichunji kichunche. Edet, hai hetik ke lake, hai un-edetji ke la, netum chinilo lake. Lake long walk le dam sita, short walk le dam sita, lake a-law selam-et na la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long walk kedam ke, netum APHLC a-program kalidet ke lake. Halake kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC puchot lo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kachelang pu netum arjulong. Laso alam. Non det delo ajirding olo, latum aso a-group atum abang. 2017 aningkan pen lo, nangthan kleri pulo tangte. Nelitum halabangso ahut, Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu netum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vedet laso group atum. Neli ke therakpik lo. Osomar si nephan nangjongklok, nangjongklok si nangbisar. Chonghoi lo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam vedet pu jo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum a-group atum. Amat bus chodun rong pu netum arjulong halata. Pawan Kumar Rai kehai pu hadak si bus kechodun pu. Lason a-group atum jo lasi. Pirthe ke hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghon he atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi. Parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke cho kachere nangkok adim ke. Te AB kedo-i angring do ma sir? Bang chepedo-etlo, nelitum ke pave. Nelitum ke APHLC pu ana. Halatum non hala leaflet ketok APHLC pu ti tok tile. De hala ke AB akam vedetlo. Ako B jongsi dokok le te ke lake BJP pu aphan abang lo lake. Kalima lang di. A pulote APHLC, B pulote BJP pu lake. Lasi halatum poisa ta dolo ke ante. Lapen halatum inghan chinglu nangji pu ningje vereti. Nelitum executive committee along kaningje. Politics inghan chinglu nangji pu. Inghan chinglu mane pilo? E-ot heno nangji pulo. Poisa ta cho nangji. BJP pen ta poisa van nangji. Lapen election chepehai nangji. Nangji ta ako hapu joidun thudet nangji pu alam abang lo. Nangji ante chepithi ta chepithi nangji pu abang. Alam abang ke. Inghan kachinglu pu ke. Netum APHLC abang ke sapha-et pensi cheklem nangji pusi kipu. Inghan le kachinglu lote sapha-et kalidet pole lake. Sir, tangte social media along ko recording ke viral do. MP election delo tangte Angtong Engti Kathar aphan heklo ji ko kan ahok lo. Nelitum lake ningjeji. Neli lake ningje kali. Netum APHLC pen ningjeji lake.